Ӟечбуресь! Туннэ вордӥськон, кутске выль ужан арня. Эфирын иворъёсын адӟытонмы. Студиын Светлана Белых. Ортчем арын элькунысь лэсьтӥськисьёс 60 пала мерлыко юртъёс пуктӥзы. Соос ужало ини, ивортэ лэсьтӥськонъя, архитектурая но улон интыполитикая министерство. Кылем арын тямыс нылпи садъёс но 29 многофункциональной центръёс ӧсъёссэс усьтӥзы. Выль улон юртъёсты йылаз-пумаз вуттонъя Удмуртия Приволжск федерал округын укмысэтӥ интые потӥз. Берло дыре лэсьтӥськонъя куд-ог огазеяськонъёсын коньдонэн шугъяськонъёс вань ке но, озьы югдур луиз. Таяз арлы соос азьын одӥгез валтӥсез ужпум — коньдонэн югдурез тупатыны тыршоно. «Земский доктор» программа воштӥськыны быгатоз. Удмурт парламент ӵектонъёс дасяз, сое Кун Думае келялозы. Одӥгез воштӥськон миллион манетэз уже кутонэн герӟаськемын. Со уксёлы одно ик улонни басьтоно луоз. Интыезъя но курон чурытатэмын. Улон инты ёросын луыны кулэ. Таӵе ӵектон федерал программая юрттэт басьтэм ӧнерчиосты гуртъёсы выжы лэзьытоз. Вить ар ортчем бере ӵапак та дырлы ужан огкыл кутӥське, каръёсы берытскыны мылкыдзы уз ӝутскы ни. Программа кутэм дырысен Алнаш ёрос эмъяськонние 13 егит ӧнерчиос вуизы. Больницалэн кивалтӥсьёсыз осконэн уло: контрактсы йылпумъяськем бере бадӟым люкетэз соос пӧлысь доразы ик кылёзы татчы. Пинь эмъясьлэн кабинетаз висисьёс туж шер асьсэды гань-гань возё. Тани пичи Оли школае мынон азяз пиньзэ эскеронлэсь гинэ но кышказ. Леонид Кадышев таӵе шугъяськонъёслы дышем кадь луиз ни. Егит ӧнерчи Алнаш ёрос больницае мийым сӥзьыл вуиз. Малы нимысьтыз татчы лыктэмзэ уг ваты. Вон озьы миллион понна лыкто, мон тани тоже миллион понна лыктӥ, ужасько. Федерал программая та быдӟа коньдонэз сётысалзы ке, малпаськысал на, шуэ егит эмчи. Кин тодэ, кытчы улон сюресэз гожысал вить ар ортчыса но, контрактэз йылпумъяськем бере. Но ёрос администрация эмчиез чылкак думиз, нош пияш ӧз пумитъяськы. Тани Алнаш администрация сётӥз мыным музъем, табере со музъеме мон пуктӥсько корка, пукто. Вот ик кылё татчы ужам. Ярам, федерал программа борды эшшо кыӵе ке ватсаса юрттэт вань ке. Со зэм но ӧнерчиез ёросэ выжы лэзьытэ. Уго удмурт парламентын пусъё: тросэз егитъёс гуртъёсын улон юрт басьтыны уг ик малпало, квартираоссы кылдо каръёсын. Нош кин ке улон инты сярысь вунэтэ, федерал юрттэтэн автомашина, улонын кутӥськись техника басьтэ. Соин депутатъёс чурыт воштонъёсын потыны малпало. Соос кутэмын луизы ке, миллионэн улон инты гинэ басьтыны луоз. Со сяна, коньдонэз чаклалозы эм вузъёсты йылпумъям егитъёслы гинэ. Выпускник имеет право сделать это только в сентябре, когда он имеет уже и диплом, и он готов ехать на село. Поэтому, если мы внесём такую поправку, мы будем говорить конкретно о молодых специалистах, которые на 5 лет уедут на село и приобретут там жильё. Алнаш эмъяськонниын туннэ нуналлы 13 егит ӧнерчиоссы. Кыкез сяна, ваньзы та ёросысь ик. Тросэз соос асьме районысь ик, Алнаш районысь. Соос басьтылӥзы ни квартира асьме районэ. Мон малпасько, что со лыктэм врачъёсмы милям тросэз кылёз асьме доры ик. И давление будӥз. Нормально. Инесса Коршунова эмъяськонниын 11-тӥ арысен, контрактэз мийым йылпумъяськиз. Та дыр куспын бызиз, нылпиосыз вордӥськизы, корка ӝутыны кутскизы. Соин кытчы ке палэнэ кошкон сярысь малпаназ но ӧвӧл. Но федерал программае воштонъёс пыртон пумысен вера: бырйыны луонлык сётоно. Кин но со, может быть, басьтэ дыр городэ но квартира, да ведь? Ми но басьтӥм, комната но басьтӥм, городэ басьтӥм, и басьтӥмы квартира но, татчы басьтӥмы, малы ке шуоно, будущее ведь есть. Есть, нылпиос будо, кошкозы дышетскыны, соин ик озьы малпаса. Удмурт парламентлэн ӵектонъёсыз эскериськозы Кун Думаын. Депутатъёс оско, соос кутэмын луизы ке, гуртъёсы кылись ӧнерчиослэн лыдзы йылоз. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерстволэн ивортэмезъя, 30 процентэз егит ӧнерчиос али выльысь каръёсы берытско. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь полици тужгес но устоез. Ар ӵоже ужамзылы йылпумъянъёсъя асьме МВД быдэс Россиын нырысетӥ интые потӥз. Данъетэз элькунысь кунпуш ужъёсъя министрлы Александр Первухинлы сётӥз Россия министр Владимир Колокольцев. Куинь устоосыз пӧлын асьме полицейскойёс вал ни, нош вормисьёс радын нырысьсэ. Одӥгез, мар лыдэ басьтэмын, со полицейскойёслэн секыт йыружъёсты алонъя быдэстэм ужъёссы. Али МВД-ын ужасьёс 500 адямилы кулэстэмын. Туэ соос коррупциен нюръяськонлы тросгес саклык висъяны малпало. Нырысь ик взяткаос басьясьёслы. Со сяна, юыса руль сьӧрын ветлӥсьёсты но мошенникъёсты юнгес чаклалозы. Сыӵе йыружъёсты сэрттыны-пертчыны МВД-ын выль ёзэт кылдытэмын. Кужмо нюръяськон, шонер техникая нюръяськон. Таӵе визь-кенешлы дышето Пичи Пурга ёросысь Баграш-Бигра школаысь дышетскисьёсты. Отын каратэ секция ужа. Та дырлы япон нюръяськонэн тунсыкъяськисьёс пӧлын зэмос чемпионъёс но вань ни. Азьланьтоз Анастасия Тутаева. Сэйкен дзоданске! Эч, ни, сан, отэ. Каратэ — со аспӧртэм жугиськон, шуим ке, номыр верамтэк кадь луоз. Та спортын нюръяськыны потон азьын нырысь ик мугорез шӧдыны дышетсконо. Со сярысь тодо ини Баграш-Бигра школаысь пиналъёс. Каратэен соос кык ар талэсь азьло тодматскизы. Соку пиналъёс пӧлын мылкыд карисьёс туж трос вал, нош али кылизы тужгес но юнъёсыз гинэ. На другую сторону разножка делается. Рома Ермаковлы 9 арес, куинетӥ классын дышетске. Каратэе пияш нырысетӥосыз пӧлын вуиз. Дышетскыны кутскем бераз ӝыны ар ортчыса ик напӵыш кускертэт басьтон понна экзамен сётӥз. Эшшо ӝыны ар ортчыса лыз кускертэтлы квалификациязэ пусйиз. Мон каратэен кужмо луыны дышетскыны лыктӥ. Соревнованиосы но ветлӥсько. Медальёсыд вань на? Вань. Каратэя секцияе нылпиос арнялы куинь пол ветло. Занятиосын япон жугиськонлэн философияеныз тодматско. Кужымзэс шудонъёс но пуктэм катъёсъя нюръяськон пыр кыдато. Ваката! Хадзимэ! 6 аресъем Игнат секцияе ветлӥсьёс пӧлын тужгес пичиез. Со нылпи садэ ветлэ ай, каратэез со понна анай-атаез быръиллям. Кӧня ке солы, может, поблажка но сёто, уг тодӥськы, но солы кельше, бертӥськом. Ну, кыӵе ке рос-просгес луиз кадь потэ. Сыӵе марым, толалтэез но тани ми визьтэк ортчытӥм. Оло, со но юрттӥз шуса мон малпасько. Соос татын всё-таки физический нагрузказы туж бадӟым соослэн. Может, со сое юнматэ шуса малпасько. Много приходится отжиматься, физкультуры очень много тут. Это, во-вторых, идёт набивка, процесс формирования, привыкания тела к ударам постоянным на спаррингах. То есть это тоже очень болезненно достаточно, но со временем тело привыкает, закаляется. Япон нюръяськонлэсь палэнэ уг кылё нылъёс но. Кемалась ик ӧвӧл Надя Ежова каратэя элькун нюръяськонын чемпионка луиз. Та спорт нылъёслы секытгес ке но сётӥське, азьпал улоназ со одно ик пайда ваёз. Анастасия Тутаева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Оштолэзе Удмуртиысь нылпи театръёслэн «Артэ» фестивальзы ортчоз. Кыкетӥ арзэ ини Брангуртысь лулчеберетъя юрт покчи артистъёсты но актёръёсты огазея. Туэ пинал усточиосты витё 24-тӥ оштолэзе. Кылем аре пӧртэм ёросъёсысь 14 коллективъёс люкаськизы. Котькуд театр аспӧртэм, тунсыко адӟытонъёсты возьматӥз. Нылпиослы но, учкисьёслы но со бадӟым шумпотон, азинскыны луонлыкъёс, верало фестивалез радъясьёс. Усточи нылпиосты школаын дышетскон вакытысенызы ик синйылтыны но творчество ӧръя будэтыны юрттоно, будыны юрттоно. Туэ фестивале пыриськон вылысь вазиськонъёсты 1-тӥ оштолэзёзь куто. Нылпиосмы асьмелэн отчы быгатӥсесь. Сое кие кутыны кулэ, мыным потэ, медаз соос ки пыртӥ кошке со нылпиос, удмурт нылпиос, быгатӥсь нылпиос, гуртын улӥсьёсыз. Соослы луонлык сётыны кулэ асьсэды шедьтыны. И вал туж, туж тунсыко нылаш Шарканысь. Туж етӥзэсь, нач-нач ук удмурт сямен вераськись алнаш пиос вал, пичи пиос. Соос будӥзы ке, мон малпасько, соос вылэ вань надежда, соос бордысь адями потоз шуса. Эктон корка мылкыд карисьёсты возьма эктон ӝытаз. Ужрад ортчоз Эшъяськон юртын 31-тӥ южтолэзе. Пумиськонэ лыктэмъёс понна эктонъёсъя мастер-классъёс возьматозы. Студилэн кивалтӥсез Андрей Прокопьев верамъя, котькудӥз ик быгатоз удмурт эктонъёслэн аспӧртэмлыкъёсынызы тодматскыны, эктонлэн паймымон дуннеяз вуылыны. Вераны кулэ, «Эктон коркалэн» репертуарез узыр. Шыкысаз уйпал лымшор, шор удмуртъёслэн, озьы ик Кам но Вотка сьӧръёсызлэн но, слободской паласьёсызлэн но эктонъёссы. Со сяна финн-угор но тюрк калыкъёслэн эктонъёссы. Студилэн валтӥсь ужпумез — туала улонын удмурт фольклорез, озьы ик калык эктонъёсты утён но вӧлмытон. Ужрад чакламын вань арлыдъям адямиослы. Ӵукна понна ваньмыз. Учке милемыз ӝытазе. Ӟеч луэ, чебер нунал тӥледлы.